Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Odia zake! Odia zake! Odia zake! Unabadia zako ule gani? Ifetimadia zatu. Choyamba ndikuchokoza linonse chifukwa chobwera pano. Ndikusiwa kuti pali abale ambiri alipanjapo. Ndendi mapempha kuti ndikatha kukulankhulani musachite chiwawa, mukhale pompa. Uko kwa asilikali achinga ndikufuna kuti anzanu ali panjawo amene alochuluka kuposa inu apa akakhale uko. Nawonso ndikumane nawo. Muzakhala magulu apano andirande pauka angwe pauka malida waniwo ndeti kumane nawo mukhala magulu mukhale pamtendere anzanu onso ndiona takani pe pochoka pano pite oyamba ndiawa pamene mwabwera pano pali anthu ena ozungulira mitu amene ayamba kunama kuti atafika kalandire ufa. Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ufa inu? Mwabwerera ndani? Ingezo mwabwerera ndani inu? Akufuna zioneke ngati mwabwera kuzalandira ufa mkono anthu achuluka ndatiyayi iyi ndi odya zace ali pachanduwani pamene ndili pano ndifuna ndikusindikizireni kunena kuti zoti kuli njala a president akuziwa, zoti kuli njala ine ndikuziwa. Ndiyeno chimanga cha boma ndikuthandiza nawo kugawa komanso ufa uja ndi wanga wa ine mwini ndikugawa. Ndiye ena mwapanda majera timbane alimata nkhani ndionena kuti zabwino zikamachitika ena zimawawa. Akagawa ufa waboma kuti ati ine ndizimva kangati kuti wapelewera iyayi. A president a dziko lino akundilola kugawanso ufa wa ine mwini chifukwa ufawo ndikugawa kwa anthu wa president wawo ndani. President sindikugawa kuti wa DPP wa MCP ndikugawa kwa aliyense anthu onse Malawi munomo. President wao ndi Chakwera. President ndani kwadi? President ni nani? President ndi Chakwera. Achakwera sakulipangira ine sanje kuti akagawa uyu andibera shaini. Oyi ine ndine vice president wa dziko lino ndipo mudia
amene amadia zachi amene alinazo zachi alima chaki yake ndalama zake ndi azizanga ambiri amene amadithandiza so mbanaiti ndiye akaona matraki magali moto zitenge ndalama yakuzitenga kuti ndine mwana kapena zao zasowa odia zache emazo tukutisangalaza nchonena kuti aliyense amene waluwa muno ndiye amene alipanja odia zake aliyense chovotera litani kodi zonse zimene ndikuchita lero achilima amaziwa kuti uyutu angapange izi kabwera kuno tiyendere limodzi anali munthu wanzeru ena akhala pansi atikundithamangisa lero si izi Musanje akudikira Eastern Region akudikira kumpoto akudikira odia zache ili pali ponse sikuchitika mzigo muno kaweza maona ngati kuti vuto mesi kuliona mavuto amafuta anthu amakhala pa makiu Bwana President Alani Pasana Udindo ndiwe Minister of State for Public Service Delivery naita na onse akupanga za mafuta awo masiku awiri okhala disclosed ways mafuta zakubwera ndinapita kwa president kwa pereka salute za teka lero mitengo ingo kwenda ngati ya chamba mitengo ingo kwenda ngati ya chamba ndiyo mauanga kwa inu chani kwadi inuyo chalapa chani kwadi ifetiri ya ngono wina akakumenya yedu kugwa ndiye ukazuka ukamuza kuti watu maliro wanu maliro amena kuzunza Malawi tomatenga forex masunga mtima kukuduza mitengo azikibona lisi kwenda bwino ife tidia zibalea kwenda mango na wao kwa kumudisa kuziziwa kumpasa mtu ndawa malero kubiza kubwelera bwanji ndida pesa zitakwenda kuongezera mama no sizima ya tonto ni chamba chimene zozo ni mvuto wati boma ilili litane nazo osa tumokubisa mbona na boma ili oti atane ni mavuto amene unidani kodi nifeyo inuyo musapite mudikirire pompano ndabona na inuyo ndiponso musadandaule njia amene akulankhula za chipongwe akumana maso ena akubera vice president after zake ufa ati kukunjikanywa zuwa lonse azipani zina zija kuti anthu akhale zuwa lonse akhumudwe ati ndianamiza inetu ndikamapita kogawa ufa kwa ineyo mwini sinapereka odi ndimakukulukira akakuuza ndikuti akafuna kagayo ufa muzoti zonama sindimalengeza chimanga cha boma ndichimene amalengeza ndiye ena atakagawa ufa atunakagawa ufa cholinga chake aone ngati mubwerera ufa inu mubwerera ufa inu ndiponso ndima challenge kuna kuti ine amene ali muodia zaja alibe mulandu mubwera pano uzoti lero ndipekena kali konse tiona na mawa mulitukwana zikakalapo tikawane palibe koma lero zilipo
kumudiyesa chikapanga chaka chino anthu aona malawulo. Ndiye pali ena musiona azilemba zambirimbiri ayesesa kukhotesa chimene akufuna iwo akuti ine ndiye achakwera tiyambe kuyambana. Munthu umayambana ndi bwana wako? Munthu umayambana ndi bwana wako? Nkhani ya mitengo, nkhani ya mitengo mali nono imene yoyo ni nkhani yovuta kwambiri, ni nkhani imene wina agula apo. Mdziko muno kukufunika kuti ena amangidwe, ena atosedwe ntchito kuti komaliza mwatitsikana kwambiri. Ndikufuna kuti mwabwera ena kale abale atu panjapo nawo pakufuna kuti andione. Ndiye ndiyisira asilikali panopo kuti atithandize makamaka asilikali amene achinyamata tione kuti tipanga bwanji mmene mati ayi ndakumvani ndakumvani. Amanena kuti amene iyi akumutuma ndi MCP akakochoka tikangomuchosa akalowa ku MCP andithamangisamo ineyo ndakupanga odi azanga alibe mlandu amba kuzungulira mutu kenako iyayi msalu ikufana ndi athu ikufana ndi yawo iyi ikufana ndi yawo komanso ndikuwuzeni msalu ija ndi ya Chilima m'bale wanga ndimene andipasa udindo okhala running network. Chilima ndinamuthokoza mpakana kale ndiye msalu imene ija mukaivala kunyumba kwanuko mukakhala kunyumba ivaleni musayope ivaleni
mabera kuno lero kutamula kusinza kuti chikumana kuno chifukwa anthu abwera ambiri tinati abwere chifukwa tikusanzika kupita kulilongerero tinati abwere pang'ono tiusakuzande ndiye abwera mbangouzana isetu tikupita tiyeni ndiye ulanda wina tikakumana kwina kani ndionera kuti akamatchula mukamamba kumene taita mbirimbiri MCP Mai Mausi MCP chimene akufuna kuti ine pokana ndinyodogole MCP yo tidadana iyo simona tampasula ndikuuzeni vice president akaba ukangana ndi president ziko silimayi tinapita kuhadi majuko tahalamula kuti muyambe kugawa mpunga anthu akufani njala mtikiradana ndi president ingalamula zimenezo iyayi lero ndili pano kuonana ndinu a president saziwa ineyo ndimayendera audience ache alibe zimene tikukupasanizi ndi zanu palibe chipani chimene chikuthandiza ine ayi iwo ngarafuna kubebeta asani kodi ineyo ndifuna kugwira ntchito amalawi akuvutika ena mazuka usiku ndifuna kugona njala kutenga ndalama kukalowa mutolo kubwerera nayo zimenezo ndi mavuto amene achakwera akufuna kamvesera amene wawondi amene achakwera akufuna mavuto amene tanani kodi yapese nyumba mukakhala mavuto bambo wa nyumbamo asatawe mavuto akonze chani kodi amene mabera maliona bomali njala mwayang'ane mimba ili kuno gari moto ili yako akuta akaza wakuta anawa kusukuru ndio kwa fusa muti bomali iwo wakuta wadipa fachimanga kumango kweta basi ndrama alipa zura kakule chimanga akukundani ambiri amango wankula chikondi cha muntu palibepo akama kuona ni huyo mangonda kati mavoti voti imadia ena antu chimene saziwa chori yakuti lero tikuto September Mulungu wakuza nu September tifika ena afetita kumwalira September sandani ipangilane zabu inowina ndinzake kusema mwalire siku loopya si September iya siku loopya ni siku lachi weluzo siku loopya ni lachi weluzo ndiye ile nikamageza nani nikamabera makwala wabo muziwe kuti uyuyu chimena kuchita sawa pa September akopa siku lachani kodi ambuya akudaliseni mutakuyimba musaendeende akuza nizochitika ndifuna ndipite huko ndikacheze ndi abale yanu pakali panopa music